Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambayan. Sebanyak 10.300 orang anggota PWI telah dinyatakan kompeten berdasarkan uji kompetensi wartawan nang dilakukan di berbagai daerah di Indonesia. UKW ini bertujuan untuk menunjukkan bila wartawan itu berkompeten, jua menjadi insan pers nang bermartabat wan profesional. Selanjutnya kita akan dengarkan. Sebanyak 10.300 urang anggota PWI telah dinyatakan kompeten berdasarkan uji kompetensi wartawan nang dilakukan di berbagai daerah di Indonesia. Kemudian ditambah wartawan nang telah mengikuti UKW wan dinyatakan kompeten nang dilaksanakan di bulan Desember ini, tentunya akan semakin menambah jumlah anggota PWI di berbagai daerah di Indonesia. Demikian dipadahkan Ketua Komisi Pendidikan PWI Pusat Hendro Basuki di sela-sela uji kompetensi wartawan nang dilaksanakan oleh Persatuan Wartawan Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan di Gedung PWI Kalimantan Selatan, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Utara, tengah hari Sabtu 15 Desember 2018. Menurut Hendro Basuki, setiap wartawan diharuskan mengikuti UKW. Tujuannya untuk menunjukkan bila wartawan itu berkompeten jua menjadi insan pers nang bermartabat wan profesional. Yang kompeten itu sedikit, yang belum kompeten banyak. Itu dasar persoalan. Tetapi alhamdulillah hari ini di sini, di ruangan ini itu sangat baik karena dari 31 yang belum kompeten tiga, ya, berarti 3 per 28 kali 100% kira-kira 10% yang belum kompeten. Jadi masih sangat wajar karena di tempat lain itu 20, 25%, ada yang 30%. Jadi tepuk tangan untuk sampean. Nah, inilah apa yang menyebabkan tingkat, apa, tingkat kompetensi tinggi. Yang pertama adalah bahwa Anda benar-benar telah melakukan tugas itu. Sementara itu, Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Helmi wayah takoni Prima TV mamadahakan, UKW ke-9 ini diikuti sebanyak 31 urang wartawan, yaitu jenjang muda sebanyak 19 peserta, jenjang madya lima peserta, wan jenjang utama sebanyak tujuh peserta. Setelah melalui berbagai tahapan wan ujian selawas 2 hari, ternyata ada 28 urang wartawan nang dinyatakan kompeten wan tiga urang kada berkompeten. Bagi wartawan nang lulus UKW, Zainal Helmi pun meminta agar menjaga martabat wan profesionalitas jurnalis. Kita dianggap sangat baik, ya kan, karena 90% lulus semuanya. Tapi masih ada teman, ya kan, yang belum kompeten. Tapi mudah-mudahan di 2019 nanti yang belum, apa, belum beruntung, kita ikut sertakan lagi. Mudah-mudahan ini akan, apa, kembali mereka juga akan, apa, lulus juga seperti yang dilakukan oleh kawan-kawan. Ya, itu tadi, di antara kebahagiaan itu ternyata ada kesedihan, ya kan. Tapi ini adalah ujian. Ujian itu selalu ada, apa ya, ada batu sandungannya. Tapi secara keseluruhan kita dipuji oleh, apa, dari PWI pusat, salah satu yang terbaik kelulusannya. Uji kompetensi wartawan atau UKW nang diselenggarakan selawas 2 hari dari 14 hingga 15 Desember 2018 ini diikuti sebanyak 31 peserta dari berbagai media, baik cetak, elektronik maupun online di Kalimantan Selatan.